Ukunani aallakaatitassiani kalaaleq ilisimatooq marloriarluni tortorinngorsimasoq ilisaritilaajutigalugu pissutsinik assigiinngitsunik oqaluttuartissavarput. Karla Jessen Williamson 1954-imi Maniitsup avannaatungaani nunaqarfiusimasumi Appamiuni inunngorpoq. Ullumikkut Karla Canadami Saskatchewanip Universitetiani ilinniartitsisutut ilisimatuutullu atorfeqarpoq. Nunatsinnulli akuttunngitsumik tikittarluni suliartorluni aammalu ilaquttani ilagiartorlugit. Tassami Maniitsumi peroriartorpunga, ilakkalu qatanngutikkalu taama pivugut, immitsinnut tassa Maniitsormiutut isigivugut. Kisianni angajulliit pingasuulluta Appamiuni inuunikuuvugut, taavalu uanga kingullersaallunga Appamiuni qatanngutigiinni inuullunga 1954-imi. Taassuma kingornatigut 56-imi maanga nuuvilluta nuunnikuuvugut, tassami nukara Kaarat maani Maniitsumi siullersaalluni qatanngutigiinni inuuvoq. Taavalu qulingiluaanikuuvugut taamanikkut. Taava arfinillit maani Maniitsumi inuupput. Tassalu maani Maniitsumi atuarlungalu peroriartorpunga. Aajuna illoq aanakkuma, aanakkutta sananikuusaat. Taava isiginnaarparput. Tassanilu inunngornikuuvugut pingasuulluta. Tassa 50-ikkunni inunngortuusugut nunatsinni, 60-ikkunnilu atuartitaasugut, sunnerneqarnikupilorujorujussuuvugut qallunaanngorsarnermut. Aammalu tassaniippunga, tassani aamma inissisimavunga. Kisianni qujanartumik tassa illuatungeqarami imatut ilaqutatsinninngaanniit aqassuunneqarluta, nuannarineqarluta pigatta. Taavalu aanakkugut asannittorujorujorujussuullutik makkualu akkaakkugut, atsakkugut, angaakkugut, ajakkugut tamarmik aqaassuulluta Kangaamiuliaraangat aqartinnersuaq, aqartinnersuaq. Taakkua asanninnersuat peroriartornitsinni soorunami naamerluinnaqqissaaq puigugassaanngimmata aamma sanilliunneqarsinnaanngitsutut uanga isigigakkit taakkua. Taakkua piginngikkaluarukkit kinaassagama ilaa, kinaassutsimut tassuuna atassuteqarluarmata taamaattumik qanga aamma uagut qallunaarsarneqarnitta nalaanni ukua ilisimasaqarluarlutik Appamiuninngaanniit, Kangaamiuninngaanniillu maanga Maniitsumut nuuttut soorunami ilisimasaat kikkuussusaallu ataqqiuaannarnikuuakka. Taavalu universitetimi professoritut atorfinni massakkut University of Saskatchewanimi Canadami. Suulluunniit suliassakka imaat pileraangakkit eqqarsariartaaseq taanna pinngitsoornagu malittariaqarlugu. Taavalu aanaga arlaatigut naapittuussagaluarukku pinngitsuunngivillunga sunersunga tassunga nassuiarsinnaasariaqarakku. Taamaattumik oqaatsitigut imminut qanoruna unammillertarpunga, ilumoorsaarlunga pissaguma kinaassuaq iluamik atussagukku soorunami kalaallisut oqaatsigut atorlugit eqqarsariartaatsillu taakkua atorlugit, nammineq imminut suliffiga taakkununnga nassuiassagukku uannut ajunnginnerpaajussassaq taamatut. Taanna pinngitsoorukku imatut nassuiaasinnaananga sullunga. Taava atorfissaarututut imminut isigissagama kinaassuseqarlu allanngorujussuarsimassassutut naatsorsuutigigakku, taanna taamatorujussuaq nikikkusunanga, kinaassuseq atortuaannarnikuuara aappi. Tassa Canadamut nuuinnikuuvutit. Imaluunniit ilaqutaqalerlutit Canadami. Qangali Canadarmiunngorpit taava? Tassa 1978-imi Nuumminngaanniit ilinniarfissuarmi ilinniartuullunga. Taamanikkut tuluttut ilinniartitsisunngortussaallunga, pikkorluppallaaqigama tuluttut oqaasiinik atuinissannut pikkorlugalunga tassa eqqarsarpunga tuluttut oqaluffiusumi arlaanni ukiortoqarallarusullunga Maniitsuliartinnanga. Taamanikkullu qujanartumik ilinniarfissuarmi ilinniartitsisutta ilaat Canadami ukiorpaalunni sulisimagami, seminarimi ilinniartitsisunngunngikkallarami. Taassuma suleqatikkuni atassuteqarfigigamiuk taamatut soqutigisaqartunga allaffigalugulu. Taakkua iluatigisorujussuugamikku. Imaat, naggueqatitta akornanni sulisuunikuusimasut, ilinniartitsisuunikuusimasut, assut qiimmaallaatigigamikku nunatsinninngaanniit aggersoqassasoq. Taamaalillunga universitetimi atualerpunga. Kisianni tassa sapaatip akunneri marluunngitsulluunniit tassa uissaralu taamanikkut naapikkatta tassa allatut ajornartumik noqissinnaajunnaarakkit. Taamatut uninnarnikuuvunga, imaat Canadamut ueqalerlunga qitorniorlungalu. Suu, marlunnik qitornaqarpunga. Uinnguara massakkut peerunnikuuvoq. Kisianni aamma oqaatsit assigiinngitsut akornitsinni pingasut atoratsigit. Uinnguara taamanikkut aamma inuttitut, makkua Canadami naggueqatitta oqaasii atorluartorujorujussuugamigit. Taamaalilluta kulturitsinnut aammalu oqaatsitsinnut assut qanilluta taamatut angerlarsimaffeqarpugut. Eqqarsariaasaannik namminnerlu perorsaariaasiinik, imaat qanoruna immersuilluta, neriulluta siunissami taakkua atorneqarluarnerumaarput. Imaat Maniitsormiuulluni nuna taanna nunagilerlugu assut manissuuvoq. Manissorujorujorujussuuvoq. Qaqqaqarpiarami taamatut oqassaanga. Kisianni alianaatsorpassuartaqarpoq. Tassa aamma nuniattarni aamma tassaniikkami qujanartumik. Tassa tamakkua atorlattaarpakka assut. Nuna isuartoorsuuvoq annertoorujorujorujussuuvoq. Kisianni tassa nunasiaataaleramili 1900-kkut aallartilaaruneranni tassa taanna taassuma aningaasatigut aningaasartuiffigivaa naasorissaaneq taavalu uumasunik makkuninnga innersutinik aamma taamatut aallussilluni. Illoqarfik taanna Ornitara siulleq tassaniippunga, tassanilu ilinniarnikuullunga imaappoq bachelor, taanna ukiut siulliit ilinniarfiusut angoriarlugit taava tullissai masterinngorniarlunga aamma tassani naammassinikuullugit. Taakkua kingornatigut aamma qanoruna ilisimattusaatitigut itisilersuineq assorujorujussuaq nuannarigakku imaat University of Aberdeen, Scotlandimi doktorinngorniarlunga akuersaarneqariarama. Taava maanga Maniitsumut aasiit uteqqippunga maanilu misissuillunga taamanikkut angutit arnallu naligiinnerat qanoq ulluni makkunani ittuunersoq tassami inuiavugut allanngorujussuarnikuulluta kisiannili naak illoqaraluarluta mutitut, inooriaatsigut taakkuugaluartut mutitut kisiannili assut eqqarsaatigisarakku qallunaat akornanni arnat samungarsuaq suli isigineqarmata kisiannili uagut inuiattut akornatsinni taamatorujussuaq appassarneqarnikuunnatik arnat. Tassa maanga Maniitsumut utissutigivara taanna apersuiartorlunga. Taavalu doktorinngussutsigalugu 2005-miunnguatsiarpoq. Nuannersorujorujussuuvoq taamatut itilersuisinnaalluni eqqarsariartaatsit allarluinnaqqeqqissaat qallunaanngorsagaanerup nalaani tikinnikuullugit kisianni aamma Imatut isigilersinnaallugit sortai iluaqutaasinnaappat, sortai uagutsinnut akersuutaappat, qanoruku isillugit ila paasitinniarneqassasut uagut aamma inooriaatsigut soorunami inuiaqatigiissutitigut atukkagut taakku qanoq paasissagaat. Taamaalillunga naligiissuseq nunatsinni atuuttuusoq eqqunnikuuara ilisimatusaatip tungaatigut. Ilaannili aamma makkua naggueqatiginngisagut tassani aamma nalliuttorsiortarlutik. Tassa taamatut takutilaarparput suliffigisara. Taassumalu iluani ilisimatuutut toqqarneqarpunga. Taamatut sulinerit Saskatchewanimi tassa maannakkut universitetimi ukiorpassuit tassaniissimannguatsiarputit. Tassami najugaqarfigaatigu siullermik, uiga tassani aamma antropologimi ilisimatuunnikuugami. Taassuma soraarnerata kingornatigut University of Calgary, Calgarymi direktøriunikuuvunga nunani issittuni pissutsini misissuisarfimmi imaluunniit ilisimatusarfimmi. Taanna aamma atuagaaterpassuaqarami qangarsuaq 1400-kkunni katersat tamakkua saqqummiunneqarsimasut. Tassani direktøriuvunga ukiut sisamat qaangilaarlugit. Taassuma kingornatigut naggueqatitta Inuit Canadami kattuffiat, nuna tamakkerlugu kattuffiat ITK, Inuit Taperiit Canadami, tassani sulinikuuvunga aamma ukiuni sisamani. Taava kingornatigut 2008-mi University of Saskatchewanimi uterpunga professoritut tassani ivertinneqarama. Taamaattumik maanngarusutannikuuvunga aamma kalaallisut oqaatsikka iluamik atorluarusullugit suli. Kimitaqarluartuummata uannut. Aammalu nalunngilara nunaqaqqaartut allat oqaatsitik puigornikuugamikkit imatut qallunaanngorsagaanerat sakkortoorujorujussuaq aqqusaarsimallugu kinguaariit pingasut sisamalluunniit oqaatsitik atorunnaarnikuugaat. Taamaalillutik makkua nunaqaqqaartut allat suleqatigisakka oqaatsitik atorsinnaajunnaarnikuuaat kisianni eqqarsariartaatitigut soorunami allarluinnaat tikissinnaagaluaraat. Taamaattumik professorit Canadami aammalumi USA-mi ila taamatut nunaqaqqaartuullutik ima ivertinneqartut oqaatsinik atuilluarsinnaasut annikitsumineerarsuupput. Saskatchewan, sumi, tassa Canada nunarujorujussuuvoq. Suu, tassami sumittarmut. Canada aammalu USA nunarujorujussuupput, annertoorujorujussuullutik tassami isorartoorsuupput taakkua. Ima unalu taaneqartartoq Narsartarsuaq tassa prairie, prairies. Tassaneeraaqqissaarpugut nunat simarsuani, Amerikamut qaninnerujussuuvugut allamut naleqqiulluta. Narsartarsuarmiippugut, ilumoorpunga tassani Narsartarsuuvoq, ilaanniireerluta tupinnartaqaaq qanoq manitsigisoq, ingammik Maniitsuminngaanneersuulluni qanoq manitsigisorsuaq. Naggorissaasut iluataarput tassani, imatorsuaq ila taamaattoqaratik Narsartarsuaq taamatut naggorissarsinnaammassuk. Imungarsuaq, imungarsuaq isigisarpugut, isikkivissuaq aamma alutornartorujorujussuaq. Isorartunersuaq tassa nunatsinnut eqqaanarami, taamaalilluni nunap aamma alianaassusersuaq taanna aamma tupinnaavittarpoq. Qanormi avatangiisisi nunaqqatisi, tassami inuiuppat? Naamik ukua, tassami Danmarkitulli kujasitsigigami, ukua naggueqatitta taasarpaat unatartiit tassa sorsuuttarsimagamik. Uagut indianernik taasarpagut imaluunniit eqqillit aamma taakkua naggueqatitta aamma ilaasa taama taasarpaat. Taakkua nunaqaqqaartuupput, tassa assigiinngitsuupput inuiaqatigiit immaqa sisamat arfinillit taamatut tassani nunaqqavissuusut. Kisianni tassami naalagaaffimminngaanniit, naalagaaffeqatigiiffimminngaanniit soorunami taanna nunartarsuaq Canada tamarmi nunasiaataanikuuvoq Tuluit Nunaanninngaanniit Frankrigiminngaanniillu. Tassani imaappoq børnehaveminngaanniit qallunaajuarsarneqarnerput aallartippoq. Uanga 1954-imi inuuvunga, taanna nutsusareerparsi. Tassanngaanniit maanga nuukkatta, børnehaveminngaanniit aallartikkatta. Børnehave imaappoq qallunaat nerisaannik eqqussisuusoq. Tassa taamaattumik pålæg tamakkua ilaa nerisarpagut børnehavemi. Taavalu qallunaat erinarsuutaat, tumerparpaalaartarneri tamakkua qitilaartarneri, angajoqqaagummi oqartarput qanormaa qitivigit tassagooq, qanormaa? Qallunaatut oqalunnialeraangatta qanorooq? Qallunaatut oqalui. Naamik. Qitivigit. Qitivigit tassa. Oqaaseq ilaa. Quiagaluta. Taamatut oqalussinnaagatta. Taamatut professoritut ilinniartitsisutut sulinerit tassani universitetimi qanoq agguataartarpiuk, tassami aamma ilisimatusarneq aamma ingerlattarsimassavarsi? Aa, ilaana. Tassa ilisimatuutut atorfinitsinneqarneq imaannaanngitsorsuuvoq siullermik oqassaanga. Tassani unammiuartuarneq pilersinneqartarpoq kina sumik pikkorissuseqarnersoq. Taamanikkut uanga qinnuteqarama 2008-mi nalunngilara qinnuteqarsimasut Canada tamakkerlugit immaqa 50-iusimasut. Qujanartumik ilinniarluartarpunga aammalu taanna ataqqisorujorujussuuara atuakkatigut, kisianni atuakkatigut atuarluarsinnaaneq, taanna tassaniittuuvoq, soorunami taanna pisariaqarpoq. Kisianni taassuma saniatigut nammineq eqqarsariarsinnaaneq imaluunniit atuagarpaarpassuarnik nalileriarsinnaaneq, kaangalaarluni taanna angunianngikkaanni tassa tassunga pulasoortarneq, atuakkanut pulavilluni pulasoortarneq aamma imatorsuaq orniginneqanngilaq, kisianni isumasiuisinnaaneq taanna aamma ornigineqartarluni. Taamaalillunga 2008-mi professorinngortinneqarpunga, aammalu unammillerneq suliat suut tamaasa soorunami anguniarlugit ukiuni arfinilinni misilitsinneqaqqaartarpugut, ivertivinnissaq tikittarparput ukiut arfinillit pigaangata. Tassa ilinniartitaanerup ataani ila. Aap. Ilisimatusaatit assigiinngitsut. Ilisimatusaatit assigiinngitsullu. Taamanikkut 2008-mi pileqqaarama tassa agguataarneqartaraluarput 30 procent, 30 procent, 40 procent, tassa taamatungajak. Massakkulli isumasioqatigiinnerit imaat akuerisallu akornanni imaalerpoq ilinniartitsinerput, professoritut ilinniartitsinerput 40 procentiussasoq. Tassa imaappoq suulluunniit piffissap nukersornerit allallu pinngitsooratik taakkua 40 procentiusariaqartut. Kisianni ilaannikkooriarluni tassa septembariminngaanniit aallartikkutta decembarimi tamini siulleq naammasseriarlugu januaariminngaanniit aprilip tungaanut ilinniartitigaangatta allamik silarsuaqarneq ajorpugut. Taamaalilluni 40 procent piviusorpalaanngitsuupput, tassa piffissaarunneq tupinnaannartarpoq aammalu qasorujorujorujussuarnik naggataatigut taamatorsuaq ilaa sapaatip akunnikkaarlugu ilinniartitsineq aamakorsuillu ilaa suliassat eqqarsaatigissagaanni. Kisianni tassa 40 procent taakkua saniatigut piumaffigineqartarpugut allat 40 procent pinngitsooratik ilisimatusaatitigut aallussineq pissasoq. Aasimiaat unammiuaarneq tassani aamma aalajangersuisarpoq pikkorissuseq taakkununnga ileqqorissaarneq, aningaasanik isertitsisinnaaneq, taavalu suleqatit allat imaluunniit nammineq itisiliisinnaaneq tassani aamma malersorneqartarpoq. Aammalu taassuma iluani atuakkiorneq quppersakkanillu allanillu ilaa takussutissanik taakkua aamma 40 procentiusarlutik. Taanna Aamma immikkoorluinnaqqeqqissaaq tassa suliassaagaluarpoq kisianni professoritut atorfeqarnerput ataani 40 procentiuvoq. Itisilersuini imaannaanngitsorsuuvoq asuli allattut ilaa ikkannersiortut atorfissaqartinagit itisililersuisut soorunami taakkua pikkunarnerpaajusaramik taamaattumik anguniarnissaa taakkua iluamik torersumik inerneqarnissaa aamma angunialuttarpagut. Taakkua saniatigut taava 30 procent missaat imaat atortarput ukua professoritut atorfiit imaat ilisimatusarfiit ilaatigut ilaa isigineqartarami nammineq imminuinnarsuaq isigisutut pilersaramik. Taava taanna pinaveersaarniarlugu inuiannut kiffartuussineq. Taakkua 30 procentiunissaat pineqartarput. Avammut paasititsiniarlusi? Imaluunniit taakkua inuinnarninngaanniit ilaa saaffigineqartarluta. Kattuffinninngaanniit saaffigineqartarluta. Suliassat nuna tamakkerlugu inuiaqatigiit Canada iluani imaluunniit international tassa nunat assigiinngitsut iluanni. Grønlandsministeriaqarfimminngaanniit aalajangersuisimapput sapinngisamik taakkua kalaaliaqqat Danmarkiliartinneqartut, danskillu atuarfianni atuartinneqartut, sapinngisamik ataasiinnaasassasut. Uangalu taamanikkut eqqaamavara piaarinaatsoornerinnakkut Kangaamiormiumik atuaqateqarlunga. Kisianni sinneri tamavimmi tamarmik qallunaaraapput. Aasimmiaq suupinerpoq unammillernersoq maasi tassa tikittaraminga atuarnerup tungaatigut. Taamanikkut eqqaamavara taanna qitornarsiarisimasaat uangalu tassa siuttuulluta tassani. Tassa assigiinngitsunik ukiut ingerlaneranni ilisimatusartuartariaqartarpusi. Tassami, tassami. Uani siullermi tassami ilinniartitsinni taanna 40 procentioriarami taava tassa 40-usut. Taassuma iluani ukiut ataaseq affarlu missaanni qinnuteqaatissamik suleqatigiilluta qinnuteqaateqarnikuuvugut silaannaap allanngornera pissutigalugu naggueqatitta akornanni inuiaaluit inuillu Canadami inuusuttortai qanoq inissisimanersut. Tassani immikkut misissuataarniarparput ilisimatusaatitigut paasiniaaffigalugit ulluni makkunani nalunnginnatsigit ilaa makkua inersimalereersut soorlu uagut. Inersimalereersut nalunngikkaat taanna silaannaq allanngortoq. Kisiannili ukua inuusuttut 18-inninngaanniit 23 tungaanut massakkut taamatut inissisimasut ukioqartut. Taakkua nalunanngivissumik inuunertik tamaat taanna pulaffigiartuillugu inooriaasertik allanngortittariaqarlugu taakkua immersortinniarlugit massakkut tassa misissuineq tassa imaluunniit ilisimatusarneq taanna ukiuni pingasuni ingerlanneqartussaq ingerlapparput.